Kandidatu Prezidente Repúblika Lere Anan Timur promete lori fila fali pás no estabilidade, tanba durante tinan 20 resin nakonu iha impase polítika no krize. Kandidatu independente ba Prezidente Repúblika, Jenerál Lere Anan Timur, kontinua hala'o kampaña iha munisípiu Ermera, segunda-feira, loron 7 fulan Marsu tinan 2022. Maske udan boot, povu Ermera entuziazmu rona propaganda polítika husi Jenerál Lere Anan Timur. Entaun, kandidatu ami-nian ba prezidente, ha'u akan marka diferensa. Marka diferensa iha ne'ebé? Ha'u hakarak lori fila fali estabilidade ba ita-nia rain. Tinan 20 resin, ita ukun nasaun ida ki'ik, nasaun ida kiak, ita riku iha impase polítika, riku iha krize. Maibé ita ema kiak ba beibeik. Tanba vítima ba ukun-na'in sira. Ita 2017 eleisaun antesipada. Eleisaun antesipada kria impase polítika. Impase polítika ninia konsekuénsia ita haree maka saida? Ema ne'ebé kiak, kiak ba beibeik, ema ne'ebé riku, riku ba beibeik. Ha'u kuandu sai Prezidente da Repúblika, ha'u barani toma kualkér. Nia mós dehan, atu hamenus kiak no terus ba povu, tenke halakon korrupsaun. Atu hamenus kiak, hamenus terus ba ita-nia povu, tenke halakon korrupsaun. Tenke halakon korrupsaun. I ohin ha'u dehan katak ha'u sei diferente, ha'u sei buka líderes hotu tenke diálogu, tenke promove diálogu. Só diálogu mak bele kria estabilidade ba ita-nia rai doben Timor. Só diálogu mak bele kria estabilidade ba rai Ermera. Imi-nia kafé la mout, la folin. Imi-nia kafé katuas balu daudaun, atu mate, mate hotu. Balu lere tiha ninia kafé kuda fali mai. Kuda fali banila. Mas kuandu ita la mate, ita mak hanesan nafatin, banila mós sei la folin, mai mós sei la folin. Presiza estabilidade. Atu estabilidade presiza diálogu. Ohin loron la iha diálogu. Diálogu la iha tanba saida? Tanba arrogánsia. Hakarak hotu-hotu sai jenerál, ida lakohi kabu, ida jenerál hotu-hotu lakohi. Se ita hotu-hotu jenerál, sé mak atu komanda sé? La iha ema ida ke komanda ida. Entaun ita mak hanesan ne'e de'it. Tanba ne'e maka ha'u kuandu sai prezidente, sé-sé de'it timoroan hakarak. Bainhira kaer ukun, nia sei bolu na'i-ulun sira atu tuur hamutuk hodi halo diálogu, tan liuhusi diálogu mak bele kria fali pás no estabilidade. Husi munisípiu Ermera, Adaza Vieira, Televizaun Timor Post, hato'o reportajen.